Helo a croeso nôl i Popty efo fi, Dan. Nawr, yn y fideo yma heddiw, dych chi'n ymuno gyda fi yn fy ngardd. A be fi'n mynd i fod yn trio wneud, emphasis ar y trio wneud, yw slackliner o un ochr fy ngardd i'r ochr arall. Fi byth di slackliner o'r blaen, ond mae cydbwysedd fi'n all reit, so be fi'n wneud yw fi jyst mynd i neidio mewn a jyst trio fe, hollol beginner. Pob lwc. Pob lwc, Dan. OK, tro cyntaf fi'n slackliner, bant â ni. O! Na! O, fi mor agos. Attempt rhif 3. Fi 'di anghofio dweud 'na. Mae hyn yn attempt rhif 3. Mynd i trio aros yn y canol. Tra bod fi'n neud attempt rhif 4, bydd hyn yn amser gwych i chi roi like ar y fideo yma. A tanysgrifio i'r sianel os da chi dal heb tanysgrifio. Fi'n mynd i wneud e. Fi'n mynd i wneud e. Attempt rhif 4. Na! Oce, okay, ni bron na. Fi'n meddwl attempt rhif 5. A fi'n meddwl na, na i wneud e. Ia, attempt rhif 5. Fi'n mynd i trio fy ngorau glas fan hyn nawr. Gyflym. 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 Yes! Alla i wneud e trwy mynd nôl. Attempt rhif 2. Slackline. No. Okay, attempt rhif 3 yn slackline o mynd nôl. Oh. Oh, fi'n canolbwyntio fan hyn. Oh! O'n i bron na. Y tip fwyaf fi'n mynd i roi yw wneud yn siŵr bod slackline chi yn really, really tyn. Fi wedi bod yn cwmpo lot. Fi'n meddwl mae fe oherwydd mae slackline fi'n really, really antyn. So fi newydd tynhau slackline fi, so dyle hyn fod yn lot, lot fwy haws. O oh, ie, yeah, mae hwnna'n lot yn haws. Mae hwnna lot yn haws. Attempt 836. Fi'n mynd i trio mynd yn gyflym efo techneg. Aw! Attempt 983. Yn ni'n mynd i wneud e. Yes! OK, slackline trwy mynd ymlaen, check. Slackline trwy mynd yn ôl, check. Fi'n mynd i trio rhywbeth eitha anodd nawr. Fi'n mynd i trio eistedd ar y slackline a wedyn gael nôl fyny. So fi wedi gweld unrhyw fideos ar fel sut i slackline o neu be yw'r beth fwyaf galed. So fi jyst wedi creu hyn lan. Eistedd. A wedyn gael nhw fyny. Oh! Fi'n mynd i trio'r un peth efo un coes. Oh! Yes! Fi'n meddwl, dyna pob sgil ar slackline, fi'n meddwl. Cofiwch i roi yn y sylwadau isod os ydych chi eisiau gweld fi ar y slackline eto. Cofiwch i roi like ar y fideo a tanysgrifio os ydych chi eisiau gweld fwy o fideos wirion fel hyn gan y tîm Popty. A na i weld chi yn y fideo nesaf. Bye bye.